Jak dobrze! Siedzimy z Szeptuchą na ganku. Na ganku z Szeptuchą siedzimy. Z Szeptuchą. Siedzimy. Na ganku. I uprawiamy medycynę ludową. Herbata z miodem i ciastka, no może nie uleczą, ale zawsze są w porządku. Uprawiamy medycynę ludową, szepczemy. Co tam, jak tam, gdzie tam, dlaczego takie tam, o. Jest środek upalnego lata, słońce ma się ku zachodowi i w tej złotej godzinie obie wyglądamy ładnie. Rysy złagodzone miękkim światłem, uśmiechy rzeźbione przed wieczorną porą i dobrym towarzystwem. Lata, co za nami, to świecą tylko przykładem i doświadczeniem. No żyć, nie umierać. Poza tym ta Szeptucha umie leczyć śmiechem. Więc wyliczamy różne opcje ludowej rozrywki i w akcie nawiedzenia absurdem podejrzewamy, że mogłaby nawet dostać propozycję tańca na róże. Wszystko może się zdarzyć. Tylko pokażcie mi te róże, mówi Szeptucha. I lądujemy ze śmiechu pod stołem. Ej, wesoło jest na ganku, ej, wesoło jest na ganku. Swoją drogą Szeptucha tradycyjnie też ceremonię spalania róży może zrobić bardzo skuteczną. Siedzimy z Szeptuchą na ganku i kiedy kończą nam się ciastka, zaczynamy rozmowę o sprawach nieziemskich. I nagle pojawia się wiatr, który sprawia, że komary tracą trajektorię lotu i nie gryzą nas już po kostkach. Wiatr szeleści liśćmi jabłoni i też szepcze, szepcze, a jakże udatnie. Oj, noc za naszymi plecami rozpościera prześcieradło, na którym każda z nas wyświetli sobie własne sny. A kolorowe będą i na temat. Dobrze, naprawdę dobrze jest posiedzieć z Szeptuchą na ganku. Dobrze, naprawdę dobrze jest posiedzieć z Szeptuchą na ganku. Oj, jak dobrze, oj, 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 jak dobrze, oj, jak dobrze.